Hoy en este video queremos mostrar cómo cambiarle el interruptor de la puerta a esta lavadora General Electric. Y el problema con esta lavadora General Electric es de que le pusimos en un ciclo a lavar y la pusimos en lavada grande y aquí en mediana. Y llenó normalmente de agua, echó agua, pero ya no continuó el ciclo. Solamente nos dimos cuenta que el temporizador ha seguido caminando y llega hasta su punto donde tiene que drenar el agua y drena el agua, pero después echa más agua solamente y se va todo el temporizador hasta que llega a su punto de apagado, pero no lava ni exprime. Entonces, ese es uno de los síntomas con esas lavadoras cuando el temporizador se les ha arruinado, perdón, cuando el interruptor se les ha arruinado. Entonces, el interruptor es el de la puerta. Y cuando ese se les arruina, el síntoma que ellos hacen es de que el temporizador normalmente continúa hasta que llega a su punto. Aquí como podemos ver, lo teníamos aquí casi cerca del mediano y ya va hasta acá. Entonces vamos a hacer el cambio de interruptor y para mirar de que siga haciendo sus ciclos que tiene que hacer. Para empezar lo vamos a desconectar del tomacorriente. Vamos a desconectarlo. Vamos a agarrar una espátula y vamos a sacar a levantar unos seguros que están aquí. Vamos a sacar este otro. Estos unos seguros que van metidos aquí tienes que levantarlos para que suelten la tapadera. Entonces ya que saca los seguros, ya suelta la tapadera, la pones a un lado. Ahora vamos a agarrar el destornillador de 1/4 y vamos a quitar estos dos tornillos. Y ahora esta tapadera ya está suelta, la vamos a levantar y la vamos a jalar para arriba. Y la conexión del interruptor está aquí debajo. Entonces vamos a agarrar una punta de estrella, se la vamos a poner al destornillador y vamos a quitar estos 4 tornillos. Los quitamos. Entonces aquí ya podemos mover esto, podemos meter la mano fácilmente, lo desconectamos. Entonces ya le podemos dar la vuelta así. Lo ponemos para este lado. Y esto tiene 2 tornillos que son de cruz o Phillips, como se le llaman. Entonces este es el interruptor, ya lo sacamos para afuera. Entonces al sacar el interruptor, ya hemos traído el otro. Y el número de modelo de esta lavadora es una WCSR 2070TCWW. Y tal vez tengas un modelo idéntico o tal vez sea un poquito diferente, pero algunas traen el mismo tipo de interruptor de la puerta. Así es de que solamente cómpralo con tu número de modelo para que te den el correcto. Entonces aquí tenemos este interruptor y ahora se lo vamos a poner. Va así, se lo vamos a poner ahí en su lugar. Vamos a levantar un poquito para que la puerta no nos lo presione para arriba. Ya lo acomodamos, ponemos un tornillo, ponemos el otro. Y como está nuevo, está más duro para poner los tornillos. Que ya le pusimos los tornillos, nada más los apretamos lo normal que tenemos que apretarlo. Entonces ya le damos vuelta, y lo vamos a conectar. Vamos a conectar aquí. Ya que lo conectemos, podemos acomodar aquí y vamos a ponerle sus tornillos
Recordemos de no apretarlos demasiado. Okay, ya que ponemos tus tornillos, vamos a acomodar la tapadera. La tapadera tenemos que meter estos aquí en estas aberturas. Entonces ya que aquí metemos la tapadera en estas aberturas, la acomodamos ahí en su lugar y vamos a poner sus dos tornillos. Ok, entonces vamos a levantar la tapadera para que no se nos active cuando la conectemos. Si está prendida, le ponemos su panel. Entonces lo tenemos que acomodar para que entren los plásticos esos. Entonces ahora la apagamos para que no se vaya a activar cuando la conectemos. Ahora ya la conectamos. Entonces ahora nada más le jalamos aquí y ya, ahí está lavando. Entonces ahí ya se está moviendo, y si quieren mirar, nada más le presionamos aquí. Entonces lo único que tenía esta lavadora era que su interruptor no estaba activando el ciclo de lavado ni el ciclo de exprimido. Así es de que si tu lavadora tiene los síntomas como estos, de que solamente llena agua y luego tu temporizador nada más camina y solamente avienta el agua y no lava, posiblemente va a ser eso nada más. Pero siempre hay que asegurarte de que es la parte correcta la que vas a cambiar. Así de que gracias y esperamos de que este video les sirva.